रातें ख्वाब के दिल तुझ पे ही आके। Sakao achukjak mwkhangnairani hinwi. सारे गम गए, तुम मिले, तुम मुस्कुराना। Hello, welcome back to my channel. Ani video, ani vlog start wngo phungo. Ang jokhon mai mui sungo phungo. Tabuk khai dal sungjak. Imo khai khoroi begon bwtwi, toktwi rwjak, toktwi bukur khuya kho to. Tabuk mai dagrano. Bo khai tatani bang mai dago. Ai, ano support khaya. Omoni bagwi se. Ani mai bwtwi bising kha. Ang borong borong khai aste khai kok ma sako, bujikhade guys. Ibo khai phurungni nokha. তুমি হাসলে আমার থেকে হাসি, তুমি আসলে জোনাকির আসে আসি। Tabuk se bakhanai sujago, ang tini bakhanai ranai, ise gorom bai o phari maya, bakhanai bisi kalok, samlaini kosto wngo, bai pairano ise khai rano, ise, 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 ise. Tamni bai ang bakhanai rani hinwi kechi lai tongo. Kechi omo ekdom katal pai tonai, omo bai ang ranai, aboni bidi bidi bwsa parlor o thangkha. Ang abo rachiya, kisu rang, rang nango. The next day. Tabuk phurung phurung mama dal o salam dok. Bo paikhai jingya bukur khuktok tini khai next day. Coba hi. Hai, tol pai. Hello, welcome back to my channel. Tini khai next tini vlog. To ang miya bakhanai rani hi rachiya, ang tini se ranai. Miya to kisa ani allergy wngkha, ani mokol rok bwkhai allergy wngwi. To ani bagwi ang bakhanai ramanjiya tini se. Ani bakhanai kalama rani hinani tabuk eto je gorom, eto je gorom. Chwng gorom sakao kolmoti bai ang tabuk ra achukjak le kolmoti hai he. Hai. Bo khai aina sakao achukjak bakhanai rani hinwi ang to try khaigano, but ang professional ba belai ar phariya, ang jototuko phare ang cut khalai nai phile tolani mising suja khaiwi. Ang sob somoi ani bakhanai kalok wngkhai ang nogo se rago, parlor rogo bo ang thangya. Aaj porjonto ang rachiya, ang aphuru bo ekta video daio sajak ani didi bai baksa parlor o thangphuni bok bakhanai raphuni je ang aaj porjonto parlor o ang kunu brow pluck khaijiya, kunu facial khaijiya, kunu hair cut ang mungsa khaijiya. Khaijiya hinba, chwrai rokni theke are khe obas kwrwi oro rogo thai khaini ba college o, high school o rok puri phuni bo borok rok oniki khaio he, khainai rok khaio. But akhe khaijiya to, khaijiya twi, khaijiya twi, mung kha je khaini muchuya oro rogo thangwi. To kechi to khai no, kechi bai khanai raja oi. Nio camera set khaina. Kosto rok chai na. Ore khai rani. Ore khai chi rani. Isa khaini hinjak. Miyani video naya isa khai rani hinjak. Na ekta kok, age o se ang bakhanai kalok chemni thike ang birat hamjago. To age o cherok phuni, cherok phuni bolte, high school ro tongphuni o somoyo to bakhanai rani muchui bera khai isa rai hamjakha. Tarpore jokhon rai paikha nijino nungkha aina sakao. Eto ta kharap nangjakha je. Mane eto ta kharap nangjakha je Bhogoban ni thangwi, mane mwtai asongthaio thangwi. Ang pura pray khaio, Bhogoban ani bakhanai kisa taratari logri sidi. Ang a bakhanai raya. Hinwi last. To o somoyo high school o tongphani bole. Maybe class 6, 7 rogo ongna. O somoyo. Hwnkhe Karon bisi korom, bakhanai khwui rwkhai aro bisi korom. Bakhanai rani agi o montro kisa pori gano, to EKG ni bo kisa ang suddo khai gano. तैनू लखां तो छुपा के रखां, अखां ते सजा के, तू है मेरी वफा, रख अपना बना के, मैं तेरे लई आं, तेरे लई आं यारा, ना पावे कद दूरियां, मैं जीना हां तेरा। ना, ना, मैं जीना हां। Tabuk imono kok khlaio sat bar. Ek, dui, tin, char, panch, choi. Kok khlai sino. My God. Kipli musuka, kipli. To, tabuk khainai gana. तेरे सिवा मैं जाऊं कहां, कोई भी राह चुनूं, तुझ पे ही आके रुकूं। तुम मिले तो लम्हे थम गए, तुम मिले तो सारे गम गए, तुम मिले तो मुस्कुराना आ गया। तुम मिले तो जादू छा गया, तुम मिले तो दिन रात खा के दिल दियां गल्लां। Bakhanai rang paikha, makeup khai gana. बह के अख नाल अख नूं मिला के दिल दियां गल्लां करांगे नाल नाल बह के अख नाल अख नूं मिला के। तू ही मेरी है सारी ज़मीं, चाहे कहीं से चलूं, तुझ पे ही आके रुकूं। तेरे सिवा मैं जाऊं कहां, कोई भी राह चुनूं, तुझ पे ही आके रुकूं। तुम मिले तो लम्हे थम गए, तुम मिले तो सारे गम गए, तुम मिले तो मुस्कुराना आ गया। Mao. Yes, very good. Nang ko jawab la kha khna. Ni kha ni mao no. Bo tabuk phaikha.